Já, Þorleifur, þetta hafðist í kvöld. Já, þetta gerði. Hæft var það. Heldur betur, já. Kannski verið að hleypa þessu upp í óþara spennu svona í lokin eftir að hafa leitt eiginlega allan leikinn. Já, kannski, en haukan bara með hörkulið og við að klikka svona varnarlega og sóknarleikunum var svona stífari hjá okkur. Og það bara gengur lagið og náða minkaði það niður. Já, svolítið svona ótímabæri skot fannst manni á tímabili hjá Grindvíkingum, svolítið svona. Já, ég sammála því. Það bara, Vittist gera vart við því. Vorum ekki að hreyfa boltan á vel og svona. En það hefur verið góðu stígandi í liðinu og þið ætlir allar leið vantarlega, er það ekki? Jú, það planið, en hérna, við þurfum alveg að halda fram að bæta okkur, ýmislega sem við getum lagað og hérna, það þarf alveg mikið til að svona taka næstu skref og komið bara fín svona mynd á liðið, en við þurfum klárlega að vera betri til að gera eitthvað eftir. Þurfa fleiri kannski að taka þátt, það voru þarna þrjár sem að samanstiga skorun í kvöld kannski? Já, allan daginn sko, en það kemur líka bara því að við erum kannski að hreyfa boltann nógu vel og hérna, en þetta er svona bara allt í lagi og hérna, mun vonandi bara að vera betra. Takk til að sjá hvernig þetta fer allt saman, bara komið ykkur vel. Takk fyrir það, takk.